2022 aningkan apharman ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje mesen pen Borjan along ta kapamandun abirta nangle. Borjan Havar Amei pen paterpi ponsi ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Balijan mate Sangtilangso pathu aklam Nagaland adui ahoi pen chikoinot alongsi aliralon pen jaimek pachun pon. Borjan Havar Amei ameiphu Janasing Teron, kongchunbang Janasing Tokbi, alohi sarpo aman pen Borjan Constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Borjan Constituency VDC Chairman Sonaram Singnar lapen prekjam manpeng kedo atum chetongdunsi ardi pidun. Ilo tumi pe tumi di si pen bang dak ponlo. Je Art and Culture Department along budget along thaponpo je along tin havar tame Karbi Riso Nimso Arong Aje Havar Amei aphan sunglo pen lakh 5 5 tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lapen ke chair, plastic chair 1000 lata Karbi Anglong Autonomous Council pen moning pen ke ron ponpo. Lapen ke Havar Amei atum aphan amethang jongjong asai hem aphan, halaso asai hem aphan lakh 10 Karbi Anglong Autonomous Council pen office ahem, asai hem aphan neli kiponpo pusi budget along thaponpo pusi tangka ponlo. Nami ki chinghon nangji, emethang alam, emethang itum Karbi atum ke people choklim, emethang alam iki do, emethang ho pirthe keplang dhorom do, emethang jutang jubat do, emethang pindeng sumpot do, emethang lun barim kam darim do. Laso mathasi, Lammet Amei aphan ta lakh 5 pen chenglok neli Karbi Anglong Autonomous Council pen chuning Dongkamukam along ningkan isi kiti pora ho lakh 5 ke ma neli hala budget along thaponlo. Pini abang neli mathalo, ahor tin tame tangka poisa kadore do. Dak abang ke nangtum EM abang tangkring amat, dak abang ke nangtum EM dokok apot, nangtum rung re, kirung abang kerso, dak abang ke komchet tahai. Along kaprek kaprek ahavar amei along penan kasisak do, lasi neli kapenan contractor atum aphan cherap hangsi, penan adim ke neli ta MEC, EM kave adim an ke neli ta penan rapdunlo. Lasi pini abang ke neli mathasi, announce jutang ta kachethak asonlo. Non nangtum chinghon nai MEC pen neli chingvaisi, lapu kalilo ko, Rongphar sangho, jutang isivet nangji, politics akaprek, sita jutang jubat abang ke ilitum chethak nangne. Karbi tangte Karbi, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Lasi isivet si ilitum pingchong nangji, lapen ningkan isi Karbi Cultural Society pen kiripi ahin pen kethek pon, Taralangso along Karbi People Hall along, ladaksi isivet si talon rappet nangji pu mathasi, iyun si ke Kasai Stadium along ta isi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dokoklo. Karbi People Hall Taralangso along ta isi dokoklo. Ako Sum Ronghang akehai abang ta amen, amen ako isi irthulo, amahang pathekthulo, Karbi Jutang Chingthur Amei kethom thom dokoklo. Lasi neli mathasi Karbi Riso Nimso Rong Aje ke isivet si donangji, Karbi Cultural Society ke isivet si donangji pu Sondro Sing Kro akehai atum aphan chingvai chingsai pen isivet pangrum si non ke Karbi Cultural Society tame Taralangso along Karbi People Hall alongsi isivet si ilitum talonlo.